doa pagi yang biasa dilaksanakan dalam gereja digantikan dengan doa pagi online melalui aplikasi. Seperti tertulis pada kitab Yosua, tetapi aku dan seisi rumahku kami akan beribadah kepada Tuhan. Dilaksanakan setiap hari Sabtu pagi pukul 5.30 sampai 6.30 WIB. Jangan lupa untuk ajak anggota keluarga ya. Informasi lebih lanjut dapat mengunjungi website HKBP Rawamangun di www.hkbprawamangun.id. Sampai jumpa di doa pagi. Tuhan Yesus memberkati. Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bibel, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun. Horas madihita saluhut amang inang nadong di gerejeon, dohot amang inang anggi napinaribot na adong di ingan nabe. Adorak sotapuka parmenggota di manogoton, martang yang naho mahita di bagasan rohat tabe. Amin. Tapuji matuhata marhite ende nomor 27 ayat sada dohot ualu.
marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni ton di porbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Songonon do didok Tuhan Jehovah, jawon nama ahu, jala alasaku maibana, saydong anakku de ibana juppa hagogotan, paluauku de ibana jala marmulia ibana bahenokku, sai pamahapokku do ibana sarimatua, martua do nahudul di pangodian ni natumubili, jala namian di linggoman di pargogo na suhatu dosan, nama dok tu Jehovah, haporusakku, jala partono batuaku debataku, marhaporusa tu hodo ahu, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangi yang mahita, ale amanami na di Banua Gijang, disuruho anakmu Tuhan Yesus Kristus tu portibion, asa disegai aka ulau ni sibolisi, sai padungo mahami marhite-hite todim na badiai, asa unang tarpede mahami di bagasan dosa, alai asa monang hami sahat ro di ujungna, jala asa mardame hami saleleng di tanoon, pai masahat hami Tuhan ngoluan na sorasuda, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangion hamuma patik ni debata di minggu info kapit on ima sian patik paupaton dohot lapatanna. Ingot hamuma pabadiahon ari minggui di naono mari maulahamu nasa siulaonmu alai anggo ari papituhoni ari paradiana ni Jehovah datamdui dang jadi homangula anggo dinasadari manang anakmu pe manang borum manang naposom lahi-lahi, manang naposom buru-buru, rodi pinahanmu, rodi pangisini hutani halak pe na mangibati hutam. Ai di naono mari do dito padebata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dungi maradian do ibana diari papituhoni, di baheni do umbahen na di pasu-pasu debata Jehovah, ari paradianan nai, jala di parbadiai. Dia do lapatan ni odo. Iko dihabiari rohat tadi bata, jala ikon holong rohat tadi ibana. Asa unang tuis rohat tadi ajar nasian hatani debata. Ikon badiado hatani debata di rohata, jala ikon ringgas rohata tumangihon dohot mangguruhon. Atong rak mangidogogo mahita siat Tuhan debata. Ale Tuhan debata, sai paragogoi mahami mangulahon na humbar tu patikmi. Amin.
Tatopoti madesat tanagudangi tu adupan ni debata martangi yang mahita. Ale debata nami namarasi roha jenana badia amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang piga hali hami rotu jolom huhilalah hami rikot doa sini roham disaluhut hami halak pardosa. Alani do umbahen nahu paserep hami direnami sadarion di julum. Jalahu parhatopot hami tung najot-jot do hami manibil sian akadalanmu nabadiai songon biru-biru nalilu. Sayunang pabali hami sian julum alani dosa nami alai dang dihalomohon roham hamatian ni akapardosa. Alai hamu bau ni rohana do lomo ni roham asa mangulu. Se sama saluhut hakai duhon nami, dohot pangalasyon nami marhite-hite pangulu nami nasasadai. Anakmu Tuhan Yesus Kristus. Say pahot maasini roham di hami, marhite-hite panidangion dohot hagogoon nitod di porbadia. Asa tarapul situ turohan nami majauho, asa patun tigor jala daulat hami marpangalaho. Bahen hasangapon di guarmu nabadiai. Amin. Baga-baga di debata taringotu hasesani dosa. Songonod do hatani Tuhan Jehovah. Nunga diarsahi ho ahu marhite sian akadosam. Jala nunga dilojai ho ahu marhite sian akka hajahatonmu. Au tutu, au sadiri manelesei akka pangalosim alani hadirioku. Jala dang behu pangotingot akka dosam. Hasangapon madi debata na dikijang. Amin. Hatani debata turupuk epistel di minggu info kapit sadarion tarsurat di sada Petrus tolu ayat 10 walu 122 markati sorin mahita majahasa di ayat prapudihita anon rapak. Aidohot do Kristus mate sahali alan yakkadosa nati gori humokop akka pargiduk asa ditugihon hita tu debata na terbunuh do ia dagingna. Alai di pangulu do anggoto dina. Di bagasan ton di ido ibana lau mercamita to akat to dina di bagasan kulungan. Akka naso mangului na julu dina mai-mai malabas ni roha ni debata uju di akka arini sinoak dina pinaulina parauna gabe haluaon ni nautiki. Ima nawalu halak marhite-hite aiki. Ido tu dosa ni padidioni napaluahon hamunuai. Dada songon nama bolokon narotaksian pamatang alai nata pangido di situ debata panggora ni roha naso olo manoso libe hinorhon ni hinaheo ni Yesus Kristus. Rapak kita
Disiamun ne debatado ibana dong laho tu banua gijang. Gabe maruduk dot ibana aka suru-suruan. Aka gonggoman dohot aka hagogoan. Ima sahatna martua ma aka natu mangihon hatani debata jalanau piopsa. Amin. Tidak kon maha porsia tai songon nahina tidak kon idongata saha porsiaon di sadok portibion rap mahita mandok. Au porsia di debata Jehova ido ama pargogo nasuhatu dosan natu mau palangi dohotano. Au porsia di Yesus Kristus anak di debata Jehova nasasadai ima tinubuhon di si Maria nagabe-gabe siaton di porbadia andorang sebubuhan. Ido tuhata natumaon na bernit di panghuman ni silatus na matatarpaja libana di hau pinor silang na tua-tuan waturu nu ditanom na mula mangulu di hari patoluhon na manaik tu surgo lahun dulu tu siya menebata Jehova amanai para gogo nasuhatu dosani. Di sima ibana pamulak sugo tutanoon, manguhumi halak na mangulu duhot na mate. Au porsia diton di porbadia, jala adong saduruya na badia, huria atau pani halak Kristen akan na badia, duhot dihasasani dosa, duhot dihatai na mandok, mulak mangulu dusugo dangi halak naong mate, duhot dihangoluan na surasuda. Amin. Horas madhita saluhutna.
Tabegima tikting di Huriata HKBP Rawamangun, Minggu 21 Februari 2021. Parmingguan di HKBP Rawamangun, Minggu Sadarion 21 Februari 2021. Dohok namangihut ganup hari Minggu di Garejata HKBP Rawamangun, patupao do 5 hali parmingguan di gereja. Ima pukul 6 dohot pukul 10 wib berbahasa Batak. Pukul 8 wib remaja bahasa Indonesia. Pukul 10 tolu wib dohot 10 tolu bahasa Indonesia. Sudah permingguan kecuali pukul 6 hot do disiarhon langsung secara live streaming sian gereja. Ruas nanaing manghiton permingguan di gereja di Pabotohon. Kapasitas gereja maksimum 300 halak ganuk permingguan. Wajib diperiksa suhu tubuh, memakai masker, mencuci tangan, dohok menjaga jarak, mengisi data andorang so masuk tu gereja. Pertangyangan week, Rabu 24 Februari 2021, pukul 10 siawib, patupau ni huriat tama pertangyangan web live streaming, marhite YouTube, dohot aplikasi Zoom sian gereja. Sude ruas ni huriata asama dohoti pertanyangani di Jabodetabek. Ganup wik dihimbau manang dipangido, patupahon pertanyangan wik namar hite aplikasi Zoom, moloboi pertanyaan di patupa secara tatap muka di bagas ni ruasta, alai moloso memungkinkan di patupa di Jabu, boido di patupa di gedung Garejata, ruang Lukas Manang Timoteus. Nah, niaturhon di sekretariat jala totop ikon mengikuti protokol kesehatan. Kamis 25 Februari 2021 pukul 10 siawib di Wik Pulau Asem patupahon perjangan Wik marhite aplikasi Zoom pinangido ruas ni Wik Pulau Asem mandohoti pertangyangannya. Doa pagi. Ibadah doa pagi pertangyangan manogut HKBP Rawamangun di Patupa mulai Sabtu 27 Februari 2021 pukul 5.30 WIB secara virtual sian gereja, meeting ID 942 walu opat pitu sada 5022 peskot doa pagi ruas ni huriata asaria mandavoti doa pagi i. Rapot huria Sabtu 27 Februari 2021 pukul 10 WIB maringanan di gereja HKBP Rawamangun. Patupauan ni huriata do rapot huria na di dohoton ni Sude Parhalado, pengurus Yayasan Sinantam, panitia Rawamangun Center, badan audit, dewan dohot seksi, dohot tolu halak, utusan ganup wik pinanggidoma asa Sude peserta madohoti rapoti. Tikting naeng marbagas. Tikting parjolo. Naeng majalo pasu-pasu parbagas sama Alek naik martua nababan ruas ni HKBP Roset Cimahi anak ni Amata Asman Parulian nababan tubuh ni Inata Sitauli Boru Sihombing dohot Orwana Lydia Tiurmaida Sitompul ruas ni HKBP Resort Rawamangun, Wik Duren Sawit, Boru Niamata, Pendeta Beni Hasiholan Sitopul Nahinan, Tubuh ni Inata, Ungsi Ria Boru Sihombing, Pamasumasuon hari Sabtu 27 Februari 2021 di Gereja HKBP Resort Cimahi. Tuhatama nama masu-masu nasida asagabe Persari peon nadenggan di tonga-tonga ni huriata terlobi di tonga-tonga ni tuhatta. Ruas namoding. Nah di hari Senin 15 Februari 2021 nunga jumolo moding sahalak ina ruas ni huriata Leli Anita Boru Batubara umur 56 tahun. Hinabaluhon ni Amata James Silalahi alamat Jalan Rambutar nomor Sia, RT 5 RTW Toluk, Utan Kayu, Wek Utan Kayu, Kayu Manis. Tuudian hari Rabu 10 Februari 2021 di TPU Pondok Kelapa.
Nah di hari Rabu 10 Februari 2021 nunga jumolo moding sahalak ina ruasni huriata Lismawati boru sitorus umur 57 tahun hina baluhon ni amata Robin Hood Huta Barat alamat Jalan Jati Selatan RT nomor 2 RW Walu nomor 10 Sia Jatinegara Kaum Jakarta Timur Wek Kampung Pertanian Tuudian hari Jumat 10 Sia Februari 2021 di TPU Pondok Rangon. Nah di hari Jumat 10 Siawip 2021 nunga jumolo moding sahalak ama ruasni huriata Lelo Bestari Panjaitan umur 57 tahun hina baluhon ni inata Rosmei Donda Boru Lumban Tobing alamat Jalan Balai Pustaka Baru nomor 21 RT 5 RW 15 Rawamangun Jakarta Timur Wek Kayu Jati Sunan Giri Tuudian hari Sabtu 20 Februari 2021 di TPU Pondok Kelapa. Nah di hari Sabtu 20 Februari 2021 nunga jumolo moding sahalak ama ruasni huriata Firman Panjaitan umur 80 tahun hina baluhon ni inata Mariati Boru Siagian alamat Jalan Sumur Batu Raya Blok Atolu nomor 4 Jakarta Pusat Wek Rawasari Cempaka Putih Tuudian hari Senin 21 Februari 2021 di TPU Menteng Pulo. Nah di hari Minggu Sadarion 21 Februari 2021 nunga jumolo moding sahalak ama ruas ni huriata Jonggi Krisman Panjaitan umur 77 tahun hina baluhon ni inata Tiur Mangungsi Boru Sitorus alamat Jalan Laut Banda Blok Desada nomor 10 RT Walu RW 17 Wek Duren Sawit Jakarta Timur. Tuudian hari Senin 22 Februari 2021 TPU Menteng Pulo. Penerimaan murid baru TK Sinantam Terakdisi A Terakdisi nunga dibuka pendaftaran murid baru tahun ajaran 2021-2022 TK Sinantam mulai bulan Februari 2021 on. Informasi lengkap Boima di Jaha di Harotas Dikting manang di web HKBP Rawamangun. Tambahan ruas Namar Sahid. Nyonya Sinaga Boru Simangungsong Sian Wik balap sepeda dirawat di Rumah Sakit Persahabatan. Pelian dohot akka uduk ni buah-buah tajahama di Harotas Dikting naung pinarade ni huriatta. Di pasu-pasu de batama akka barita masa dohot ulaon akka sipatopata bayan sangap ni gowarna. Songonima Dikting di huriatta Minggu Sadarion. Martang Yang Mahita. Dame ni debata na sumurung sian saluhut na roha, ima na mangaramoti aka teate dot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom adihita saluhutna. Nunga masuk kita tu minggu info kafit.
Turpuk jamita dihita ima sian sada Musa sia. Mamuka sian ayat 8 1 ayat 10 pitu. Songonon ma didok taringot tu hasitongani hatani debata. Padan ni debata tujol mai dohot tadana halibutongan. Dungi nina debata ma mandok sinoak dohot tu anak na akan arap dohot ibana. Boti mai idama anggo au pahotok kuma padakku tuhamu rodi pinoparmuna sugut. Dohot tunasa namarhosa namangolu akan arap dohot hamu. Akapidong pinahan dohot nasa binatang ni tanoon akan arap dohot hamu sian luhut akan ruar sian parau rodi sude pahan-pahanan ni tanoon. Pahotok kuma padakku dohot hamu. Pabua naso jadi be ripasonon ni aik nasumar nasa namar daging. Uhut pabua naso masa be aik nasumari mangaripason tanoon. Dungini na debatama onma tandani padan nahubaini tuhamu. Dohot tunasa namarhosa namangolu akan arap dohot hamu rodi saliling-lilingna. Halibutongaki nahubaini di obun. Ima tanda ni padakku dohot tanoon. Onpe moloh paro obun tu tanoon say tarida ma halibutongani di obun. Jadi ngotokku ma pada nahubaini tu kamu dohot tunasa namarhosa namangolu rodi sude namar daging pabua naso pamasok kube aik nasu mari mangaripason nasa namar daging. Say bainokku do halibutongani tu obun. Asa hubereng ibana marningot padan saliling-liling na binaini debata tunasa namarhosa namangolu tunasa namardaging na ditanoon. Dungini na debata ma tu sinoak. Onma tanda ni padan nahupahot tunasa namardaging na ditanoon. Ido yang gosahakna. Hamu akadongan sa porsiaon di bagasan Kristus Yesus. Kita bertemu dengan turpuk jamita sadarion namandok taringotu padan. Padan nauli. Itu makanya tidak bisa terjemahan padan menjadi janji. Beda janji bahasa Indonesia dengan padan bahasa Batak. Kalau janji itu bisa kalau kata orang Medan seperti janji orang calling. Janji pagi, siang sudah berubah. Janji siang, sore sudah berubah. Alai anggo hatap padan. Itu adalah salah satu kalimat yang tidak bisa mose. Dang boy muba. Molo ngamar padan debata. Tu portibion, tu hita jolma, itu akan ditepati. Pada natarida, manang ise hamu na porsea, jala satia di Tuhan, dapotan haluaon. Itu padan, bukan janji. Kalau Tuhan mengungkapkan satu hal taringotu padan na terjadi di turpuk tahun ima taringotu aik sumar, apa yang ada dalam benak kita? Turpuk jamita sadarion nunga berulang-ulang tabege. Turpuk jamita sonari dang na baru dope tatangihon. Ale ahado na boy putih konota, siya jamita na berulang-ulangon taringotuson. Atikso tahilala dope penyertaan Tuhan tuhita. Molo didok aik nasumar dalam bahasa Indonesia air bah. Didok debata mulai sadarion dang baenok kube aik nasumari di tanoon.
Kenapa itu terjadi? Ala ditiki mulai sian perkembangan pinoparnesi Kain sudah doakan jahat. Berkembang doakan naso satia Tuhatan di debata. Berkembang maka pinopar yang dengan jelas-jelas melawan perintah Allah. Ondo dang lomo rohani debata. Tuhan hanya menginginkan kita menjadi aka pinopar nasatia, na taat jala posroha jala porsia di pambahenanna. Hai ngadong bukti. Dakia di pasambu debata bangsa Israel male manang mauas. Ditiki di buan si Musa mardalan tutano Misir, siantano Misir naing tutano Kanaan. Di pardalanan male nasida, Musa, di dokokodo, molo male hami, pangidomu do sian Tuhanmu, pangido ma. Ngamuruk Tuhani, ala dilesengi bangso nasi songoni. Alai sabardo si Musa di hati hai, marsinggang maibana ma martangiang. Tuhan di pardalanan male di sude bangsom lehon ma si panganon asabui jaloni bangsom Tuhan turun maroti mana sian banua ginjang boido bangso ibu tongan dak saya di si Musa nggak mau wasami. Muhammad di padang gurun, dah nggak dong. Aik, di dokokodo moloi pangido hosiat Tuhan mi, boi hami minum dang uason. Mulai ma emosi si Musa. Pitor ridol tu koma, tongkat nai, keluar ma aik. Alai Ahmad janji di Tuhan disidok si Musa, Musa, murah nai ho, muruk-muruk mangadopi bangsom. Tole mak. Dang pola ho na mambuan sahat bangsoi anon tutano Kanaan. Aidang bui sada pamimpin hatop-hatop emosi manang murah-murah. Muruk. Ido ala napas. Sejarah Israel mengatakan isi dona berhasil mambuan bangsa Israel sahat tutano Kanaan. Mungkin kita secara tidak langsung tidak tahu dan tidak ingat. Alai saya selalu dalam khotbah mengingatkan. Asabui tapabua tua kayana kota yang berhasil membawa bangsa Israel sahat tutano Kanaan ima Yosua dohot Kaleb. Satu pelajaran yang harus kita ingat karena terkadang anak-anak bertanya dalam pendidikan agama mereka. Yang berhasil membawa bangsa Israel sampai ke tanah Kanaan adalah Yosua dan Kaleb. Di Sope peristiwa sebelum terjadi air bah manang aik nasumari. Didok Tuhan ido tu sinoa. Bain ma sada parau na bolon bahtera. Jadi tibona songon gereja umma. Ya, belga maju musia tujoloan. Ngahiata bereng aka kapal dangi kapal laut na mambuan penumpang. Kapal sinabung, kapal kerinci, kapal kambu dan dajulo. Songoni dobel gani batrane si Noah di bain. Di para kili jol mado ibana. Naong ritik do jol maun. So arong manang dia di bain kapal songoni belgana inna. Ale dang di parohaon. Banyak yang dang terpengaruh si Noah dia ke hata-hata. Holan hata ni debatado. Namar suruh ibana toruson satu nasae. Dung sae. Pamasuk masude, aka peliharaanmu, aka sude pinoparmu. Dung masuk, terjadi ma, ala godang berkembang di si aka natakang jolma. Neng pasudoni debata do aka halak namar dosa, naso olo adong tanda-tanda pertobatan sian dirina, neng pahabisoni debata ma. Habis ma. Ala nido ditikii, holan keluarga ni si Noah do nama lua sian aik nasumari. Alai tong siat tolu
geleng ni si Noah, Sem, Ham, Dawud, Yafet. Adong dosa detong sian anak nasida melahirkan keturunan yang takang. Dang marna habis BHP jual mana takang una teh. Alaya lamar jaji do Tuhan tikii dang baenon na aik na rumari tu tanoon nang tu hita jolma ido alana adong sada busur pelangi ya songon endene dak danak. Pelangi-pelangi alangkah indahmu, merah, kuning, hijau. Nah budari pe, dung saya udan, hubereng ma, hudok ma tudak danak, seherana hona manang tu jamita sadarion. Aduh, mama nggak ngelihat ada pelangi nih, kenapa mak? Berarti mau datang hujan lagi, HP las tohodo, ro udan. Mau lengaruh pelangi berarti hujan juga akan berhenti. Lapatanna busur manang pelangi nagabe padan di debata tu sinoak nang tu hita jolma nang tu tanoon tu portibion ima sada tanda padan pengharapan. Ale mau timbul dosa ada suku-sukun. Jadi bohado taringo tu tsunami na terjadi di Aceh. Apakah itu aik nasumar? Alana memang sama tibona siameter do aiki batiki aik nasumarido tongdo hampir 9 meter habis semua terluntah luluhkan sudah jolma di hati hai. Alai adong do natarida setelah terjadi tsunami di Aceh berdatangan bantuan sianasa jolma sudah laho membangun kembali Aceh membangkitkan semangat. Di sini ada sedikit yang tidak kita pahami bahwa bantuan kita yang sedikit yang kita berikan kepada saudara kita di Aceh itu adalah sudah menimbulkan sada pakirimon pengharapan. Gempa bumi di mana-mana kita tetap memberikan bantuan dan pertolongan, tetap ada pengharapan dari orang-orang yang mengasihi. Tanpa kita sadari juga, terpuk jami tahun apalah honama tu hita pardekayon na teh ay mekel doiba manjaha ka internet nang pe hati menangis melihat gereja KBP Mampang Perapatan sampai 1,5 meter terendam gerejanya dan gereja-gereja lain yang juga masuk di Pondok Gede dan di mana-mana pun godang. Gebe timbul ma. Ia Belanda ibu kotana Amsterdam ninna. Ya Indonesia ibu kotanya terendam. Nang hata gait sebetulnya itu kejadian nyata. Tapi di Pangido sia kita unang lupa hita martangiang. Di balik bencana banjir ini. Naing berengun Tuhan ido hita saluhutna. Isi do dihita na adong. Memiliki pakirimon pengharapan nama ngulu. Ido alana molo tabege aka remaja manang kebaktian jam 1. Di balik pelangi. Apa ada apa? Ada sukacita. Dan ini yang akan mengatakan bahwa pelangi itu sama dengan perkataan badai pasti berlalu. Padan di debata berupa busur pelangi. Itu adalah kasih, cinta kasih. Siapa yang tidak suka melihat pelangi? Kita semuanya suka. Apalagi sehabis hujan kita duduk-duduk di ruang tamu habis capek mengepel. Tabereng do pitol tarida ma pelangi. Tung songoni do ulina. Dak kolan ulina ido naneng berengota. Ikon boy do hita mamereng pelangi tadok. Ido pada ni debata tu hita, ramotan ni debata do hita, dang pasudaon na tu akan na porsea na olo manangihon hata ni debata. Hamuna kadongan sa porsian di bagasan Kristus Yesus. Nuaing pehita sedang mengalami masa-masa sulit. Setelah merebak pandemi COVID, juga kita dicekam rasa kesedihan dengan
peristiwa-peristiwa banjir ini. Kita berharap segera selesai. Tepat masa tahun na teh. Lain unang tadokon selamat ulang tahun tu si COVID anu gajang umurna gak bedang lao. Topek masa tahun Februari, Maret mamuse mulai kita menutup gereja. Au hui ngok deh. 15 Maret mah adong perintah sian kantor pusat sudah gereja ikon tutup. Lapatanna, apakah pelangi ini juga seperti Aikna Sumari? Tetap ada janji, tetap ada pengharapan. Ahamai ngaka luar benuain vaksin. Tahu? Imasada pangurupioni Tuhan Tuhita. Kita boleh berbangga dengan Indonesia yang sudah mengeluarkan banyak vaksin dan juga berjanji akan memberikan vaksin secara gratis kepada seluruh masyarakat. Sementara di Jerman untuk mencari satu vaksin untuk lansia saja maul. Hita nunga. Berita terakhir semalam kita dengar bahwa vaksin sekarang diperuntukkan untuk orang-orang yang usianya 60 tahun ke atas. Sabar mahita karena poso ona teh. Alai, buado hita menjaga imun, bersihkan pikiranmu dari hal-hal yang buruk. Bersihkan pikiranmu dari hal-hal negatif terhadap orang lain, terhadap apapun itu. Kalau kita sudah memikirkan kejahatan, kita kesal, kita benci, imun kita akan turun. Tetapi kalau kita happy, kita gembira, kita berpikiran selalu baik, imun kita akan naik. Jangan percuma kita sudah makan vitamin, ya, minum vitamin, makan ini dan itu, ya, bikin bandrek sana sini. Tapi kalau memang pikiran kita tetap memiliki hal-hal buruk, nggak ada naiknya sedikit pun imun kita itu. Bersihkan hatimu dari hal-hal yang buruk. Tuhan menginginkan sian jami tata sadarion tarida masya kita bahwa kita adalah generasi-generasi na porsia di pambahenan di bata. Nunga masuk kita tuh minggu pasion. Ahamana naing ingoto tadison bahwa penderitaan yang dialami Yesus secara tidak langsung nuaing nungata adopi. Ale una pola mabiar hita dinasa pergumulata, dinasa penderitaan nuaing nata adopi. Ada Tuhan yang sangat baik, yang sudah membuka tangannya untuk kita semua, yang selalu mengatakan, mintalah maka akan diberikan kepadamu, carilah maka kamu akan mendapat, ketuklah maka pintu akan dibukakan bagimu. Tidak hanya itu dia katakan, dia juga membuka tangannya dan mengatakan, romahamu hamu akan aloja, jalan nasorat. Aduh, terlalu banyak kasih sayang Tuhan yang dipatuduhot tu hita, alai hita, paula sota bereng. Paula to sabege, pura-pura tidak dengar, pura-pura tidak tahu. Padahal Tuhan begitu mengasihi kita. Karena begitu besar kasihnya, dia sampai rela disalibkan hanya untuk kita. Jadi penderitaan nata adopin waingun belum seberapa. Tuhan hanya mau mengatakan, nang di pandemi COVID yang sulit sekali kita hadapi secara garis besar, alai adong sada pengharapan vaksin akan segera hadir, bahwa Tuhan akan menolong setiap orang yang percaya, yang memanggil namanya, dan dia tidak akan meninggalkan Tuhan. Bersihkan pikiranmu, bersihkan hatimu. Kita berdoa untuk orang-orang yang benar-benar sampai hari ini masih dirundung rasa ketakutan. Tak ada yang perlu ditakuti. Kalau kita tetap percaya Tuhan melindungi kita, membungkus kita dengan Roh Kudus-Nya. Kalau kita percaya pandemi berjalan tetapi kita tetap melaksanakan memakai masker, cuci tangan dan menjaga jarak, menjauhi kerumunan dan tetap diam di rumah, maka semuanya itu aman. Nah terkadang bosan sekali di rumah dikurung, jalan-jalanlah. Bahkan ada yang sudah merayakan reuni. Saya sampai terheran-heran membuka Facebook merayakan reuni. Aduh, benar-benar ini adalah salah satu peringatan buat kita. Siapa-siapa yang kita setia dengan Tuhan,
Siapa-siapa yang percaya dan berpengharapan kepada Tuhan, maka Tuhan akan memakai setiap pribadi, ya, baik dokter, perawat, para medis yang selalu berani mempertaruhkan nyawanya demi menolong sesama kita. Disinilah kita akan melihat bahwa orang-orang seperti itu dikirim Tuhan untuk kita. Nuaing pe, dihita di tonga-tonga nih huriata. Kita harus menunjukkan solidaritas kita kepada huria. Bagaimana kita memiliki pakirimon pengharapan yang semakin besar dengan hadirnya vaksin di tonga-tongata. Asaboy kita memiliki satu kelegaan, memiliki satu pengharapan bahwa kehidupan tidak akan dilenyapkan oleh virus corona. Akan ada tanda-tanda kehidupan, pelangi indah di awan semakin jelas kelihatan. Di balik pelangi ada sukacita. Godang akan simbol kehidupan. Alai naing menyingkapkan tuhita bahwa tanda penyingkapan sesuatu itu adalah segala sesuatu yang sangat berharga. Bukan berarti molonunga dapat vaksin kita terlena, lupa. Tetap kita menjaga kesehatan. Sekalipun kita sudah mendapat vaksin, kita tetap harus memakai masker, menjaga jarak dan mencuci tangan. Satokinai masuk nama hita, tu parningotan hari hama mateni Yesus. Di minggu-minggu pasion waingon, diajak do hita, asa benar-benar hita mananda takas ise do debata, nama ngaramoti, nama ngalinggomi, nama masuk-masuk au. Ise do debata, nama ngaleon padanna tuhita, bahwa Tuhan tidak akan mendatangkan air bah. Dan paroku be aik nasumari di tanoon nang tuhita. Padan doho tuaso de debata ido naga besada harapan di hita bahwa Tuhan punya janji dan kuasa yang luar biasa. Alai janji itu manang padani boy tarjalo hita molo porsia hita di pambahenan di debata. Jadi turpukon yang mengingatkan tu hita. Jangan kita sampai melupakan Tuhan. Jangan kita sampai meninggalkan Tuhan apalagi mengutuk lu jauh namartang yangi ay songo-songono nama. Jangan pernah. Lambat laun waktu yang berjalan karena kita berdoa tidak seperti masak mie instan. Masak aek, mendidih, masuk mie, masuk bumbu, siap santap. Berdoa, memohon amin, mau langsung dijawab tidak. Semua kehidupan ini martitibe, adong waktuna. Adong tikina tangis, adong tikina mekel. Adong tikina seorang lahir, ada tikina mate. Adong tikina sukses, adong tikina gagal. Semuanya martitibe. Hidup ini seperti gambaran kurva. Terkadang naik, terkadang turun. Alai bohado hita mengantisipasi pos rohata. Martang yang gogoh hita Tuhani. Asa dileon Tuhani hagogon di hita lau mengadopi aka ujian, aka tantangan na adong di jolota asa margogo hita jala pos roha di debata. Ingat pada ni debata dot waso ni debata dak ya lokang siak kita satu tikon dak kolan di zaman sinua di zaman tapenuaing Tuhan berjanji bahwa kesulitan yang kita hadapi saat ini pasti akan berakhir. Kita doakan dengan sungguh-sungguh. Molo sungguh-sungguh do hita manangnya kon pasti tidak ada yang mustahil bagi Tuhan. Tuhan memberkati. Amin. Mau lihat tema di pasat rohanami tuho Tuhan. Ala nunga dileko di hami kesempatan. Lau marsaur di bagasan hatam. Cocot do hami gale ala ni akana masa nuaingon. Alai pos rohanami marhite-hite turpuk jamita sadarion. Dipaingot hami Tuhan. Adong do padanmu na luar biasa. Janji dan kuasa. Menjaga mangaramoti hami. Di balik pelangi adong sukacita. Badai yang kami hadapi pasti berlalu. Pandemi yang kami takuti segera akan berakhir. Molo sadaro hanami martangiang.
Mangido asa terjadi tanda halongangan Nabi Nahemi di seluruh Portibion, dakkolan di Indonesia namion. Molotung masa banjir di DKI, nuaingon nang di aka daerah-daerah Kalimantan di Jawa Tuhan, tanah longsor. Tuhan pargogoi mahami mangadopi saluhuna. Dongani aka dongan nami Tuhan, na di bagasan arsak dot hagugoto nasida mangadopi saluhuna. Asa tangyang nami sahak matu akadongan nami na di bagasan aka kesulitan. Nuai ngope Tuhan martangnya kami di aka ruasmu na di bagasan parsahiton amang sintua TR Siregar, Hotman Siagian, Rusdi Simanjuntak, Nyonya Nelson Sormin Boruta Barat, Nyonya Simanjuntak Boru Situmorang, Kristina Simanjuntak, Sintua Nyonya Pangaribuan Boru Silaban, Nyonya Sinaga Boru Simangungsong, Sintua W.M. Butar-Butar, Irfan Leonardo Siahaan, Grace Margaret Simamora, Ardeta Clarissa Siahaan, Parlindungan Nababan, Sinton Simarmata, Krisman Panjaitan, Horas Ritonga, Rafael Ritonga, Norma Boru Ritonga, Gracia Afril Boru Ritonga, Jaskia, Nyonya Horas Ritonga Boru Sitomeang, Hot Uli Manulang, Wellington Tobing, Las Maria Boru Panjaitan, Parni Roden Simanjuntak, Kristik Akhiri, Nyonya Hutasoit Boru Lebantoruan, Ganti Batubara, Nyonya Simatupang Boru Manik, Florida Boru Manalu, Mareti Boru Sirait, Jaminter Sitomorang, Nyonya Naiborhu Boru Sitorus, Rista Sianturi, Minar Lumban Tobing, Nyonya Sitorus Boru Tambunan, Nyonya Sintua Lumban Toruan Boru Tasoit, A Sidabalok, Aspita Boru Tapubolon, Nyonya Jesi Hite Boru Sinaga, Nyonya Tobing Boru Manik, Nyonya Peranginangin Boru Panjaitan, Nyonya Sintua Marbun Boru Nenggolan, Nyonya Purba Situmorang, Irfan Leonardo Siahaan, Nyonya Sintua Jenenggolan Boru Silalahi, Nyonya Tambunan Boru Sirait, Nyonya Sinaga Boru Simangungsong sian wek balap sepeda. Tuhan tunggodang doa kadongan nami na di bagasan parsahiton. Pos rohanami Tuhan, marpakirimon tuho dohami, martangnya kami di dongan nami na marsahiton, pasu-pasuamu aka ubat na pidangan nasida, rumah sakit para medis, terlemobi mangang tangan-tangan dokter, na mangobati nasida, pasu-pasu Tuhan, asabui mulak, hipas nasida pajupang dot aka keluarga marpungu di bagas nasida be jala boi tong marpungu rap dot hami mamuji pasangapon guar munabadia tung tangamu matuhan nuaingon na huandal hon hami laho mangalion hama malum di aka dongan nami songoni nang di keluarga na berduka cita nuaingon Tuhan homa na toktong mangalion pangapulion songoni nang di keluarga amang sintua Leo Hutapea naung di Johor natua siantonga-tonga nasida Tuhan natoras natua-tua nasida Tuhan asa homa Tuhan nama masu-masu sude aka parukilon na diadopi nasida asa marhite-hite Tuhan lam tarida pambayanammu jala tamba pos ni rohanami. Nang diakaya nakonami na berencana naing marumah tangga manjalo pasu-pasu parbugason. Homa na mangalehon sadani roha di keluarga paranak dot parboru. Diaka dakdanak nuaing na marsiajar secara Zoom. Lehon hapistaran diaka natoras lau mandongani. Nang di ruasmu nasoboiro tu parmingguanon. Diganup bagas nasida nuaing dohot do nasida. Margebaktian rap dohot hami. Tangamu matuhan mangaramoti hami saluhut na. Tarlumobi ma dia kana tua-tua nami narotu bagason nunga di bagasan umur lansia. Toktong majaga nasida Tuhan leon hagogon hapistaran nang habisuon di nasida. Ya toktong leon di nasida imun yang tinggi asabui toktong semangat nasida laho tugare jaon marsahor rap dohoto di acara parmingguan nami.
Songoninang rencana pertangyangan naung hubuka kami di hari Rabu nasalpu naing udutan nami Tuhan. Di ganup-ganup wek, jaladong wek naung memulai di bagasan aka pertangyangan Zoom. Pasu-pasu masuk di kegiatan na naing umulahan ami Tuhan. Baik di aka tim doa, di aka parguru malua, nang di aka PHD kategorial pe Tuhan. Pasu-pasu ma asa marhiti aka pelayanani, lamar mulia guarmu, jalatar pasu-pasu sude ruasmu. Songoni nang Tuhan, pasu-pasu ma aka ya nakonami na mga lulugi parkarejuan. Na sudapot rokap na Tuhan. Asa koma Tuhan, na mangurupi nasida di perjuangan lao mga lului parkarejuan, jala mga lehon rokap na patas tu nasida. Aka keluarga, na so dileku dope keturunan. Koma Tuhan, na manangihon sihol ni rohana nasida. Asa pasu-pasuamu keluarga nasida di leon kesabaran, lau paimahon pasu-pasu, na naing si pasato mudo petu nasida. Tuhan mau lihat tema. Sudah kami Tuhan, baik nadong di garejaun songoni nang di bagas nami be, lehon madihami tondimi, mambungkus kami Tuhan. Di padau kami sian COVID-10 sian nasa sahit, leon di kami saluhut na ganjang ni umur. Tuhan, leon hama malum, di rohanami na selalu berpikiran negatif, asa boy kami selalu berpikiran baik. Jala pos rohanami marpak kirimon tuho, bahwa adong sada pelangi, naing lehonomu di kami ima kehidupan yang lebih baik sian hari sadarion. Mau lihat tema diho Tuhan, sesa jumolo dosa nampang leson nami, marhite-hite Yesus Kristus, jalo matang yang nami, asi maroham. Amin. Marende mahita, tapasat ma peliata nadong di gereja songoni nang adong di bagas tabe. Rohan
tatangya koma peleata martangiang mahita. Ale debata amanami na di Banua Ginjang, odo haroroan ni saluhut sileon leona dengan dohot nasa ulibasa na maliutus. Upasat hami masya na ni leomi tu hami pele nami tuho. Say jalo mai gabe uap na husus si jolom. Pasu-pasu mai jalaramoti. Asa para siya kami peleanon. Patimbul hon harajor mo di tonga-tonga ni huriam dohot ti portibion. Wuhay marohan nami marhite-hite tondim. Asalam hutanda hami godang ni sileno hami tu hami. Asalam girgir hami mandok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di Banua Ginjang, say pinarbadia magwarmo. Say Roma harajonmu, say sawat malomoni roham di Banua Tongaun songona di Banua Ginjang. Leon matuhami sadarion hanguluan siapari. Say sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Mulak mahamu di bagasan dame jalo hamu ma pasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sondakon Tuhan debata ma bohina tuho jala asima rohanami daho. Di dopakon Tuhan debata ma bohina tuho. Jala di pasaor hon ma damena tu tondim. Atas nama Pardita, para halado, HKBP, Romangun, songoninang tim musik, tim multimediata, pasahoton tuhita, selamat hari Minggu, Tuhan Yesus memberkati, salam sehat selalu.